Assalawma áleykum, áziz doslar, sizler menen birgelikte Qara Shapan, yaǵnıy aytqanda qaraqalpaqtıń qara balası. Búgingi videoligimiz PUBG tuwralı. Pogodanı bilgen bolsańız, kórgen bolsańız, bir túrli, sonlıqtan kewil keypiyattı kótergen halda videolikti basınan baslaymız, i aqırına shekem kóremiz. Eger de videoroligimiz unaǵan bolsa, tómende kommentariyada qaldıramız, sebebi eń jaqsı kommentariyalar usı jerde shıǵadı. Sonlıqtan biz baslaymız. Bronya kerek. O. Shıqqı shınaqalar. Áne. Áne. Mine saǵan вообще kayf deydi. Rasvo, rasvo degen qoyatın jerlerim bar ózi. Qoy deymen, bala. Qoy qoysa sen. Tak, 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 mıyaqta esittim, esittim, qulaq esittim, qulaq. Ólim bar ma maǵan asılıp? Ólimińdi óziń keldiń. Izlep keldiń ólimińdi. Ay, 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 biyopa. Qash, qash, qash. Опасный eken, плохой eken противник. Kórmeydi dep oyladıń ba, aqmaq? Maqluq. Shamal, samal deydi. Nege shıqtım, nege qoydım? Tak, mende bir ideya bar da. Бешеная идея. Qorqıp kettim ǵoy. Алмаз глаз, ё-моё. Tfay, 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 kóz tiymesin. Бля, oynadı ǵoy bizler. Братишка. Ólme, ólme, ólme. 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 Ólme, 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 iltimas senden. Ólme, ólme, qash, qash, qash. Bildim ǵoy, mashina turǵannan keyin sonı. Просто qıshıydı da bir jerime. Kórmeydi dep oyladıń ba, aqmaq? Pasmanda maqluq. Aramızda aralıq, keterseń sen meni jalǵızlatıp. Пиздец. Jalap, jalap. Áyne ústin jalap, jalap degen qosıq aytqım keledi. Qash, qash, qash. Qash, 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 qash. Qorqıp kettim ǵoy. Tórtke tıǵıl, tórtke tıǵıl. Otır, otır. Nope. Qoyma. Tórtke tıǵıl, tıǵıl, tıǵıl. Tınısh. Oh, hell no!